Na vòta ant ël pais a-i passava nen na sman-a ch'a-i brusèissa nen quaicòsa. Un di l'era un paié, n'àut di na casin-a, e ël brut a l'era che ij pompista a j'avìo nen la pompa e bzògnava rangesse con dij garòce dël sij. Peui, quand ch'a-i era la sucin-a e a-i mancava l'òcua, a j'ero obligà a tachesse a la clòta e smorté ël feu con la balbela. Figureve ël dëspiasì ëd coj ch'as trovavo la ca brusà, la clòta veuida e për gionta ij pompista cioch parèj ëd cren. Alora ël comun a l'ha stansià na soma e a l'ha catà na pompa. A son corì tuti a guardela. Ah, che pompa, che pompa! E ël cap dij pompista as fertava le man e a diva: "Ma con na pompa parèj a-i peul bruseje tut ël pais e nojàutri a soma tranquij." Ma gnanca felo apòsta, dal di ch'a-i é rivaje la pompa a s'an viscavo gnanca pì ij brichèt. E ël cap a l'era bele sagrinà, mortificà. "Ma costa a l'é na scarògna", a diva, "qui bisogna prendere dei provvedimenti." E a l'ha fat ghiré tuti ij cartej con scrit ansuma "vietato fumare", ma gnente, gnente, nen na splua, nen na palavòspa. Ah, ma a-i é stà la gran giornà. A-i é brusaje la casin-a gròssa an sël brich. Tuti a crijavo: "A-i é ël feu, a-i é ël feu!" E ël sacrista a l'ha piantà ëd ramassé la cesa e a l'é sautà an sël cioché a bate ël feu con dij colp ch'a smijavo colp ëd baughëtta. Ij pompista a neuva, peui a l'han tirà fòra la pompa, a j'han butaje la benzin-a, l'aqua ant ël radiator e a son sautaje ansuma. Alora a-i é rivaje ël fotògrafo ch'a l'ha crià: "Fermi tutti che facciamo la foto!" E lì a son butasse tuti an posission. "Pompieri", a l'ha dit ël cap dij pompista da an sla pompa, "noi si va a spegnere il primo incendio ufficiale, ma in noi sarà sempre viva la fiamma del dovere." Tuti a j'han criaje: "Bravo!" E antratant la casin-a a brusava. Un però a s'é butasse a crijé: "Lesti che ël feu as fa pì gròss!" "Meglio", a l'ha dit ël cap, "ce ne sarà più tanto da destizzare." E son partì. Ma quand ch'a son rivà an sël pòst, a j'han trovà pì né ël sinistro e né ël destro, la casin-a a l'era già smortasse da chila. "Questa è una provocazione", a l'ha dit ël cap, e vist che ël feu a l'era già destiss, a l'ha fat la propòsta d'andé tuti a ròsto a destissesse l'assaj. E n'han fana na provista, na provista, che dòp mes'ora ël cap a s'é sentisse ël bzògn d'andé fòra ant la cort a pijé un pò d'aria. Peui ël vin a l'ha ciapalo e anvece ëd torné ant ròsto a s'é sbaliasse pòrta e a l'é entrà ant na stala. Lì a s'é antrapasse ant në scalin, a l'é robatà longh e dëstèisa an mes ai vòchi e a s'é andurmisse. E ël padron ëd ròsto ch'a l'ava na vaca ch'a la stava nen ben përchè ch'a l'ava da caté un bocin, a-j dis al sò fanciòt: "Giaco, va un pò ant la stala a deje n'euj a la vaca." Giaco a l'é andà, ma dòp un pòch a l'é rivà andaré tut sfilusumià, con j'euj ch'a-j sortìo fòra d'ant la testa. "Oh pòri, pòri savèissi!" "Ma va, doma, parla, còs i é-lo?" "A-i é che la vaca a l'ha catà un pompista." Ah, che ròba, che ròba!